Bonjour, bonjour, encore une émission de cuisine comme d'habitude, comme des années. Alors aujourd'hui, pa de chichi, nou la fine, nou la tué in kabri la semaine dernière, et donc, ben, aujourd'hui c'est un civet cabri par Toto, bien sûr, hein, parce que ma la gingn in ti pé pèrsi, zot i di in sivé apré pèrsi lé pa bon, et là, difisil pou pèrsi, zoignon vèr, kotomili, an plus kotomili la pa ditou, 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 parce que kotomili nou nora bezoin isi aujourd'hui. Parce que Bernard, sa fé anou du thon, du thon rouge ke té péshé hier soir, hein, vraiment rouge, on va voir tout à l'heure. Et ben, ce thon-là, Bernard va faire à nous un civet, non pas un civet, hein, un tartare de thon, ouais, un petit tartare de thon comme ça, en entrée, en apéro, comme ça. Et puis après, un cari le thon, thon rouge, mi préfèr le thon que l'espadon, mi trouv que le thon est plus tendre que l'espadon ou le marlin. Donc du coup, ma di, fé in ti kari, mèm ke va pétèt pa aranz sa, sa sos, hein, koné Bernard koman i lé. Donc, ben, sa va tout de suite. Et puis, nou nora peut-être quelques invités, pas beaucoup. Monsieur Tinaz, qui normalement nous rejoint aujourd'hui. Monsieur Tinaz. Ouais, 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 ouais. Et après-midi, après, pas mal d'artistes. Donc, du coup, ben, la journée continue comme ça ici, à Bassin Labou, tous les jours, tout le temps, comme ça. Ben, nou sava, puis après, dans un petit instant, on nous retrouve, hein, et en cuisine, bien sûr. Allez, à tout de suite. Bonjour Toto. Bonjour Jean-Claude. Dès k'ou ariv, ou atak tout de suite, ou pèrd pa le tan avèk sa, ou ? Ah oui. Hein ? Hein, parce que de toute façon, là, ça prend un petit peu le temps, ça. Non, hein ? Pas tellement. Kabri. Comme i voi boutèy de vin à côté, comme ça, là, ça veut dire que ça, kabri, là, hein, ça fait un cabri civet. Sé pa moin, hein, é d'abitid, kan i di sivé, i di souvé. Hein ? Amoin, mi vé, moin, zordi. Hein ? Oui. Ben, Bernard, ou vé, ou ? Ah oui, mi vé. Ou vé osi, Bernard ? Koman sa va, Bernard ? Là, doucement, hein ? Lé bon ? Hein ? Santé gramoun. Santé gramoun. Ben, ma la vi in afèr la, là. Hein ? Lé bien rouz zordi, hein ? Ah, sa, sé vré. Dan du glason, la, na glason dosou. Mi arofé akoz néna le moush é néna le shat osi. Hein, ou sa fé in ti tartar de thon. Ouais, avèk in ti kari, in ti masalé. Masalé le thon osi, hein, parce qu'on ne fera pas tout, hein. Et dans le tartare, ou sa rajout des grenadines comme ça, hein. Ou doi amenn tomat arabis, mé ma oublié. Ouais, ben, la ranplas par des grenadines, grenadines lavé sou la min. Ouais. Hein ? Lé bon, alor, OK. Apré, nou néna Malo osi zordi avèk nou, comme d'habitude, hein. Ou lé bien ? Sa va. Hein, ou fé la moitié Claude, comme d'habitude, comme lontan. Non, Claude. Hein, néna ti Claude, apré néna monsieur Tinaz. Apré Tinaz, bonjour, bonjour Jean-Claude, bonjour tout le monde. Ou lé bien, monsieur Tinaz ? Aujourd'hui, on est stagiaire. Le stagiaire, ah ben, mais waouh, on est là, avec des mains dans la poche. Oui, oui, oui. Regarde, on a dû prendre note. Ben, il veut devenir un grand cuisinier. Hein. Sou la ni konm la min dan pos, sa. Oui. Atann, in sa bat tout bayi. Oh, ben, à un moment donné, bon, à un moment donné, c'est obligé, on a la main dans le poche, hein. Non, eh, bon, ben, Malo, néna zoignon. Eh ben oui. Apré, néna lay. Eh ben non. Hein, é tomat, non, hein. Tomat, fé pa, hein. Fé pa tomat. Non, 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 non. Tomat, la osi, fé pa tomat, hein. Non, non, parske sinon sa, Malo sa kriz. Ah, sa son travay, sé tomat. Moin, ninport kisa i fé. Non, mé na rienk ou na teknik. Non, non, tout i... Sa fine rant dan lé mœurs, sa, isi, La Rényon. Tout i gingn tomat, la. Toultan, sé li ki ash tomat. Ben, amoin, manèv tout opsion. Ah, ou manèv tout opsion. Donk, la vi i komans la, la. Mé bon, alor, OK. Mé Bernard, ou na in ti pé dé troi zafèr. Ou fé, Bernard, hein ? Non, non, in pé lay, in pé zoignon pou plisé. Voilà. Hein, épi Toto, ben, li prépar touzour son kabri pou son sivé. Mé bon, Toto, hein ? Ma la vi ou alim de fé d'boi la, Toto. Sa fé ali o fé d'boi osi, sivé ? Pétèt, si mi vé. Ouais. Sé bon, si mi vé. Hein, zordi, moin, ma la fé Bernard. Ma la dékor la tab. Ou la vi ? Ah, oui. Bernard, ou la vi ? Ma ranplas zordi, ma dékoré. Ma parti rod dé ti zoizo du paradi, pa tro loin, dèrièr laba mèm, hein. É kréol i èm sa, i èm kan lé zoli konmsa, ouais. Mé li lé kréol, tout le moun, non ? Non, mé pa la o kréol. La Rényon, apré, néna ayèr isi, la, non ? Ah, si, tout, hein. Déza, nou pans anou avan. Apré, nou sa pans banna. Bah ouais. Hein ? Eh, dan tartar, néna in ti pé salad. Ou té koné in pié salad 2,50 €, in ti morso salad, té. Sé sa, hein ? Koté midi. Pourtan, la, Bella, la fine pasé dan in moi, talèr in moi, in morso. Koté midi, 2 €, kat fèy. Ah, OK. Danzéré konm la, Malo, hein ? Ben, pourtan, dopi in moi é dmi, Bella la pasé la, la, kotomili fine pousé la, non ? Parske kotomili i fo in moi é dmi. Non, ben apré, le vandèr, pétèt, li atann in pé. Ouais, li spékil. Voilà. Li spékil, konm la bours. Ouais, hein ? Ouais, ouais. Konm la bours, alor. Zordi, talèr la, hein, mé pa sa, bon, sa parl in pé Sitang. Sitang ? Ben, hein, sa té in ot prénon. Ou sa, in pé kamarad té apèl aou Titang, non ? Bin, moin lé ta ti non gaté, moin. Ti tang, zordi, nou sa parl in pé de tang talèr. Talèr, talèr, hein, lé bon, Bernard ? Ouais. Parske i paré ke zordi, bon, shasèr tang na dé gro problèm. Hein ? Ah bon, akoz ? Oui, parske néna in asosiasion an Frans laba, bin, i va intèrdir konplètman la shas dé tang. Mé donk, mé lasosiasion i apèl One World, hein, in truk konmsa, hein, in truk konmsa, hein. Mé épi shé nou. Bon, déza été shé ou ? Non, mé tout lé zamé shé nou. Donk, out kaz, ou abit dedan, lé pa ou, lé a léta. Donk, i vé dir domin la, si nou trouv in afèr, si tank néna in afèr, néna lé san oubien néna in afèr i fé kui, banna lé pa dakor. Bin. Donk, kosa i fo fé alor ? Hein ? Hein ? Mi sé pa, mi koné pa, moin. Na parl talèr la. Zot arèt, hein, koi, avèk, arèt mèt La Rényon, té, lès La Rényon trankil. Ah la la. Ah, é sé pou sa, é Kapisa i rès pti. Akoz ? Bin, lontan té in ti pé pli gro ke sa. Hein. Tu vois ? Hein. Parske demoun té fé pa, lontan lavé pa pèrsone koi dèrièr, i fo pa fé sa, fo atann lèr pou alé la pèsh. Hein. Lontan Kapisa té kosto, koman la Kapisa grosir konmsa ? Hein. Ou manz Kapisa grosir konmsa ? Bin alor, sé, vo mié pa la pèsh Kapisa alor. Ah, fo arété. Bin oui. Donk fo arèt shas tang osi, dapré ou alor ? Non, mé déza, lontan, kan té, lavé pa pèrsone, lo Kapisa té normal. Oui, mé apré, lontan, nou té a 500 000 pèrsone, la, nou lé a 850 000. Ah ouais. Sé sa, tout an rann demoun mové. Sa, tout an rann demoun mové. Hein, tout bann koméraz konmsa la. Bin ouais, si nou réfléshi bien, néna 500 000 pèrsone. An plis, ah. Hein ? Hein. Si nou tir tout, rès 500 000, hein, nou lé pa si nonbré ke sa, non ? Poukoi tout, tir tout, sé koi sa ? Si nou tir tout sèt, i fé parti dan nout kominoté isi, hein ? É si nou kit rienk kréol mèm, i rès anou 500 000. Sé pa késtion de rasis, hein. Non, mé, vo mié pa tro, parske sinon, sa, la, ou sa gingn problèm, la. Hein, parske ou koné, lé intèrdi de parl de sa, hein. Ouais. Ouais, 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 i fo pa parl de kominoté, i fo pa èt kominotaire. Isi, i fo pa parl dé blan a koté, dé noir a koté, i fo pa parl dé zarab a koté, dé krétien a koté, i fo pa parl dé tamoul a koté, dé shinoi a lot koté. Mé koman banna i vé tir anou tang, zot ? Bin, sé pa banna, sé bann demoun i sort an Bèlzik laba ou an Frans laba, dan péi i fé froi. An plis, banna lé, i manz pa la viann, sa, sé bann vézétarien. Bin, zot vien bous la, vien bous la rout. Hein, One World. One World. Hein ? In sèl mo, èl la fé konmsa, mi kroi, lasosiasion, banna i apèl. Mé bon, alor, OK, bin, Toto, mi lès aou koup out, eh, mé bonpé lo zone la. Lo zone ? Hein, kan ou fine tir tout la viann la, la. Lo zone, sé pa tir la viann, non ? Hein, mèt pa lo zone, non, si lé. Si. Fé mèt in pé. Lé bon. Donk voilà, ou trouv in okipasion, mésyé Tinaz ? Ouais, in ti okipasion. Ouais. On va couper les oignons. Ouais. Ah ben, sa na pa de teknik, sa, i koup konm i resan, hein. Ouais, voilà, konm i resan. La kuizine kréol, sé kuizine multifason. Voilà. Shakinn i fé a sa manièr. Voilà, exactement. Lésansièl, sé ke li manz bien avan. Lé bon, OK. Voilà. É ou koup sa a la min, pa bezoin biyou. Ah, pa bezoin. Koup konmsa, konm momon la fé aprann amoin. Salazie laba. Salazie laba ? In ti bonzour pou Salazie, an parlan, voilà, pou tout demoun ki abit dan lé o. Ouais. Dan lé o, dan lé ba, lo kèr lé zanti parèy, hein. Eh ben, ah, apré, bon. Pardi, Jean-Claude. Lé bon. Apré, OK. Pa in bon ti manzé zordi, la. Eh bon, dakor, alor. Alé, mi lès aou, mi rovien talèr. Ah, talèr. Alé. Atoumane, dé kou larivé, la mèt tout suit fé tomat. Ben, moin, sé tomat zordi. Ben, Malo, kosa la fé ? Ah, Malo, pa, ah, Malo la parti laba fé lay. Ouais. Hein, voilà. Ah, ou fé koman tomat, hein ? Oui, fé konmsa. In ti kari, ah oui, in ot fason ankor. Shakinn son stil. Ou koup par desi, ou ? Ben, ben, koup par desi. Ben, non, pou koup par desi, la, fo kouto koup bien. Ah, dabor, mésyé Tinaz, touzour laba avèk son... Touzour la. Hein ? Ah, ou touzour... Aux oignonneries, à la, l'oignonnerie. C'est mon stage. Ah, lé bon. Mon stagiaire. OK. Lé bon. Toto, sa marsh alor ? Ouais. Dézièm kuis. Ouais. Dézièm kuis. Lo viann kabri lé zoli, hein ? Oui. Mé i tap pa sak nou la fé Madagaskar la. Ah, té rouz kabri, man. Atann, atann, la. Sa, kabri. Ah, té bon, sa, sé kabri la kour, sa. Kabri, sa kabri, moin, la kour. Oui, sa, sé kabri la kour, sa. Oui, oui, oui. Kabri la kour, sa. Eh, zot la pa trouvé, man, kabri kroizé èk mouton ? Si, néna osi. Ben, ben, kroizé èk bèf. Ah, sé pa sa. Ah ouais. Ah oui. Oh, té, alor, sa va laba. Néna bonpé la. Sirtou dan lé o plato, sur lé o plato. Sa, Tuléar. Hein. Oui, Tuléar osi. Ifat. Ouais. Ah, Ifat, laba, kabri présalé. Hein, lé présalé. Ouais, ben. Konm an Irlann, non ? Non, pa an Irlann, parske kabri, ben, sé lo mèr. Kèl landroi, landroi ? Hein, à côté de Mont-Saint-Michel, là-bas. Ouais. En Bretagne. Présalé. En Bretagne, présalé. Laba, lagno. Voilà, lagno. É laba, sé kabri. Kabri de présalé. Eh ben, dis donc. Voilà. Diféran kabri. Ouais. Donk, pa tro shèr osi lo kabri laba, Madagascar. Alor, dan lé zone la, sété, dan lontan, hein, la, sété in bèf. Hein. Nana té manz pa kabri, nana té manz pa bèf. La, si ou lé oblizé ashté in bèf é kabri. Hein. Donn banna pou tié, fé kui. Hein. Oui, moin, koman la, sé in bèf pou manzé, koman sur le foi. Donk, oui, non ? Eh ben. La mi oi, li lé bon, moun. Li la bezoin manzé bout lo foi bèf, sé in bèf. Ben, la, demin, kan li va manzé bout bèf, sé bien. Ouais. Voilà, sé sa. Bon. Mésyé Tila, sou zoignon fini a linstan. Prèsk fini. Prèsk fini. Sé prèsk a la fin. Prèsk a la fin. On va le faire dans les bonnes normes, hein. Voilà. On va le rincer. É bon. Là, comme ça, pour le couper gentiment. Voilà. Pour que ça soit propre, voilà. Ok, ok. Vous avez vu, le métier i rant, mésyé Jean-Claude, hein. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Voilà. Mais toujours stagiaire, hein, pour l'instant. Ah, toujours stagiaire. Ah, pourquoi pas chef ? É bon. On peut pas faire diplôme. Oh, sa fé le feu de bois, alor. Toto. Le feu de bois, i flanm pa bien, mé li va flanbé in instan. Sa, jirof, sa, Toto ? In ti pé de jirof, la. Hein, ou kraz, ou la, ou fé revnir pa konm ou fé silon, sa i pil solman. Ben. Ah oui. Bien, la, kosa ou néna pou tartar, la ? Si, la, ben, mintnan, mèm sa fé in ti avèk, bien, sé in ti sitron bigarad, si on dirait. Ben oui. Hein ? Ouais, ouais. Avèk grenadine. Ouais. Ah, in ti pé zoignon, dé ti filé de zinzanm. Voilà. In ti gravié pou gingn in ti savèr avèk sa, pou mèt, mélanzé lé dé savèr. Mé ou mèt in ti bout lay osi, non ? Non, pa de lay. Non, pa de lay. Non. É sa, sé dé flèr de... De comestible, donk, ouais. Dé kèr de Jézi. Kèr de Jézi de la cour, hein, donk on va gardé in ti pé, fé zoli. Ouais, i manz sa osi, hein. Ouais, de manière, moi, quelque chose comme ça. É mé la salad osi, ke moin la pri. Ouais, la salad osi. Hein, donk, pou dékor in ti pé. Dékor in ti pé. Hein, voilà, lé bon. Donk, le ton lé bien fré, hein. Ouais, sé in zoli ton, an plis, hein. Ouais, té péshé yèr soir, le ton. Enfin, sé sak li la di amoin, mé pétèt. Mé non, le ton lé fré vréman, hein. I fo gard le sans ankor, sa, parske... Ouais, ouais, dan le sans de koup osi, hein. Le sans de koup, tu vois, si ou fé konmsa. Ouais. Hein ? Li kraz. Ouais. É si ou fé konmsa. Ouais. Regard, hein. Lé diféran, oui. Ah ouais. Ouais. Hein. Ah, sa, nou manz pa sa. Nou manz ke sa, hein. Ouais, voilà. É la, sa koup ali bien an ti morso. Voilà. De tout fason, tout sak lé in ti pé dir, ou ramas pou masalé. Voilà. Hein ? Voilà. Voilà, hein. Tout sa, ou ramas pou le masalé. Ouais. Hein ? Ouais. É voilà, sé ladan, dan la parti, la noir. On peut dire ça comme ça, la noir, sé ladan sa dékoupé pou fé tout machin, sa, hein. An gro morso konmsa, an pli pti. Non, pli pti, la, pli pti. La, ou koup dabor konmsa, alor. Ouais. Hein ? Ah, voilà. Parske si ou koup ali lot manièr, la, ou tonm dan lorèyèr. Donk, voilà, lé pa zoli, hein. Ouais, ouais. É apré, la filas lé dir, le fé ladan. Voilà, tandi ke lé méyèr. Voilà. Enfin, nou éséy èkspliké, hein. Ouais. Kouto i koup bien. Ah, mé konmsa, tro pasé, le sekré, sé in bon kouto ki koup osi, kan mèm, hein. Ah oui. Sé pou sa, ou pa tir pa su kouto avan, hein. Ah oui. Ouais. I fo, i fo, i fo. Mé bon, sa, sé in ti pé dir, pétèt, non ? Hein ? Ouais, sa, nou ramas. De tout fason, nou néna asé la. Épi apré, nou la pa bezoin fé bonpé parske pa bonpé d'moun i manz sa, hein. Ouais. Nou lé pa nonbré zordi. Si, amoin, mi di aou sinsèrman, ouais, dan moin sa, tou lé zour mi manz poison. Ah, moin osi, tou lé zour mi manz. Tou lé zour mi manz poison. Mon tartar, la, sa, tartar de ton, hein. Parske poison, tu sais, é tartar de poison, an zénéral. Défoi, moin, anvi arèt manz la viann, manz ke du poison. Ah. Ah oui. Mé apré, ou fé in pé konm banna, ou alé milité kont la shas tang. Hein, ou di konmsa, i fo pi shas tang, i fo pi alé pèsh kapisin, enfin, mi redi, hein. I fo pi, Jean-Claude, mi redi. Ouais. Mi kritik pa pèrsone, moin. Ouais. Té, marmay, lès anou dan nout kréolité. Sé in tradision. Lès anou dan nout zafèr. É ben, lé pa sur la tradision, i di konmsa, a shak foi ke i port plint pou kékshoz, i di sé in tradision. Arèt may anou, nou may, bientôt, mèm kabri, gingn pi koupé isi. Ou la fine vi kréol di an Frans, fé in afèr lé pa bon. Ah, mé banna i manz kuis de grenouy laba. Mé sa, sé zot problèm, sa. I manz zéskargo, zot, laba. Sé zot problèm, zot i manz sak zot i vé, zot. É arèt may anou, lès anou trankil, nou domann pa zot rien, nou. Sé vré, nou lé pa fransé. Akoz pa fransé ? Mé sé papié. Mé alor ? Hein ? Mé té. Sé pa sa, t'alé koup tout lalokasion la. Ah, ma pa lalokasion, mi gingn pa sa, moin. Mé va koup tout èd. Mi gingn pa okin èd. Mé va koup tout sak ou gingn. Ben, pa grav. Ou koné, nou lé an Frans, fo pa tro kozé isi, hein, parske lé revandikasion i risk d'èt in ti pé for défoi, hein. Donk, fo alé mollo, dousman, dousman. Ah, mé mi di konmsa, hein, in métropolitin, mi di bien, métropolitin, li ariv La Rényon, li trouv dé galé, li pinn dé galé, li rouv in antrepriz. Ou dakor la ? Ouais, ouais. É li la anlèr, li, in, parske li la fé in afèr, li. In. É lo kréol, si li fé in afèr, mé la pa pèrsone i suiv ali. Ah. É absoliman, si in kréol i mont si in podium. Mé nou, nou na la Chambre des métiers, nou na la Chambre de commerce, la. D'ailleurs, mi fé in ti koukou à notre président de la Chambre de commerce, sur lequel nou la rankont ali cette semaine. Monsieur Robert. In, voilà. Mé an profit, mi di, moin, mi di dé ti mo dou an plis, in. In kréol, par égzanp, i fé in konsèr si in stad de l'Est, koi ke se soi. Ouais. Si lo Rényoné mèm, sé pa in késtion de jalou, in. Sé in késtion de voir lé shoz kom i lé. Ouais. In ? La pa demoun i vien, la pa bonpé. Ouais. Si in ot santèr i fé, anfin, sort an déor. Sort an déor, demoun i briy parèy ti pin sokola. Ouais. Mé sé sak demoun i koné pa, sé, bin, ouais, lo tomat de Frans lé méyèr ke lo tomat de péi, in. Bin. É lo goyav osi, parèy. É mi parl pa de la mang. É i na sa, in, in, zavoka. Nou kritik pa Morisien. Li vien fé in ti kuizine, té la. Alé rogard son nonb de vi apré, koman banna i antour. Oui, sé vré. Ou voi La Rényon la, sé vré, sé vré. Banna i antour pa La Rényon, banna La Rényon, i krèv, ou mèrd, ou tousèl. Pa san mank a pèrsone rèspé, in. Ouais, ouais. La Rényon, nou devé avoir lontan, nou lé pa solidèr ditou. Ouais, ouais. Fodré nou komans konprann ke fo nou lé solidèr. Mé bon, dakor. In ? Bon, mé la, sa ou fé prépar out tartar de ton, ou dékoupé. Moin, mi revien dan in ti instan. Lé bon ? Lé bon ? Lé bon, alor, in ? Oh la la. Lé zoli, sa. Ou fine mèt lo kabri dedan avèk lo tin, sèl, poiv, kan mèm. Lo tin, sèl, poiv é zirof, é zirof. Sèl, poiv, tin, zirof. Voilà, in, la, li, sa va kui konmsa. É lo fé, la, i pran, in. Bon, kisa la di konmsa, lo fé i pran pa isi, in ? Bon, ma rofèrm ali. É voilà. Oui, oui. Mésyé Tina, prézan, ou an sort, ou ? Prézan, eh ben voilà, le zoyonnage, lé terminé. Hein ? Zoyonnage. Zoyonnage. Hein, le fait de faire des oignons. Et jusqu'à la fin de la journée, je vais être chef. Ah, tu es chef maintenant ? Moi, je vais être chef. Mais bon. Chez Jean-Claude Coindin, on devient chef. Ah, ben oui, pas besoin de beaucoup, hein, une journée. Apprenti le matin, en une journée, le stage est validé. Exactement. Version accélérée chez nous. Voilà. Version accélérée. Voilà, la version accélérée. Ok, d'accord, alors. Bon, mi lès aou travay. Allez, bonne journée. Hein, mi lès aou travay. Ben, tout le monde i travay la. I kour, i mont, i désann, ah ben voilà. Hein ? Piman. Bon, sé bon, sa fé piman tout de suite la. Hein, pèrd pa le tan. In piman, koman sa fé ? Ti piman krazé konm dabitid. Ah ben bon. Ti sos piman. Mé bon, dakor. Nou na dé gro sitron konm la pri la osi. Si ou la bezoin sitron, mèt dedan. Hein ? Mé bon. É ma la ashté sitron, é apré, ma apèrsoi dan la kour, néna sitron osi gro ke sa osi. Hein, dan le fon laba, koté pié de vaniy, néna dé sitron pli gro ke sa ankor. Ah ouais ? Ouais. Bon, sé pa grav, proshèn foi, ma alé rodé dan le fon la kour. Le gro, vréman. Ouais. Oui. Le grin, oui, la, atann, ma rodé. Piman avèk zoignon, ou la mix lé dé, hein, piman, zoignon, dé sèl. Ouais, non, dé sèl, ouais. Hein ? Dé sèl, pa tro mèt. Dé sèl, pa tro mèt. Ke piman avèk zoignon, hein. Voilà, ben, ok. Out tash fini ? Pa ankor, sa gard marmit. Sa gard marmit in instan, sa tourn in pé. Patrick pa la zordi, hein ? Ah bon ? Ben, nou la pankor vi ali. Ouais, ouais. Ben, de tout fason, la prèv fritir zordi. Ouais, sa, la koup la fini. La koup la fini. Mé li va arivé talèr, hein. Ah, pétèt. Hein, mé la, Julie laba ki kroiz, ki ariv. Li va arivé in instan, ben. Comment ça va, toi ? Ben, ça va bien. Ouais. Coucou tout le monde, hein. Gros bisous et nous sommes bienvenus dans cette émission de cuisine. Ki la fine komansé dopi lontan. Que l'a déjà commencé depuis longtemps, mais que m'y introduit même en plein milieu. Voilà, exactement. Voilà, c'est une marque de fabrique, ça. Toujours. Voilà, voilà. Voilà. Ou koné kosa sa fé kui ? Ben, m'a entendu que lavé in masalé. In masalé, le thon. In masalé le thon. Le thon, voilà, rouge avec un tartare de thon que, avec un tartare de thon, nou va alé voir dan in ti instan. Tourn pa moin la tèt, s'il te plaît. Et après, un civet cabri. Et un civet cabri. Vien, vien voir, vien voir, vien voir, vien voir, vien voir. Hein ? Hein ? Ou pé anlèv. Ah, bah, tout le monde enlève le, bah, voilà, le civet cabri, il est là. Voilà. Et il est en pleine cuisson, hein. Là-dedans, on a le thym, on a du sel, on a du poivre et on a du girofle. Voilà. Voilà, hein. Lé bon, aou la kuison zordi, aou la kuizine, hein ? Ah ouais, de tout, de tout. Ouais, lé bon. Ah non, koman, é, komi. Ah, komi. É la, Toto, li lé avèk son piman. Hein ? Regard sa, koman lé zoli. La, le sivé, pankor fini a moitié, le piman lé pré. Ah ben, mé sé sa, le Kanal Austral. Voilà. Hein, fo pa pèrd de tan. Pèrd pa de tan. Pèrd pa de tan, la. Hein ? Lé bon, alor. Ok. Toto, ladan, néna de sèl, de luil. Sirtou piman. Piman, sa oui, parske sé in sos piman. Ti pé zoignon é du vinèg. Ouais. Du vinèg blan konmsa. Ouais. Hein ? Mé la poin étikèt tout vinèg blan. Non. Sa, Toto la fabrik sa. Ben. Ti naz. Juliette, konmsa, li lé abiyé mèm koulèr ke le ton. Thon rouge. Non, je suis en mode Saint-Valentin, t'as pas vu, là ? Le thon mode Saint-Valentin. Thon mode Saint-Valentin. Voilà. Bon, c'est le code de la Saint-Valentin, hein. Voilà, voilà. Monsieur Tinaz, nous, on est en rose et en rouge. Oui, mais quand le Saint-Valentin sera machin, l'émission sera passée. Non, mais là, on prépare. Enfin, non, on va pas préparer ici, mais j'anticipe la couleur pour la semaine à venir. Non, mais quand l'émission va passer, Saint-Valentin sera fini. Bah non, ça va, ça va. Même si ankor Bien-être Créole, on fait des offres, nous, la Saint-Valentin, ici aussi. Ouais, mais finalement, la Saint-Valentin, là, oui. Mais bon, c'est tous les jours, la Saint-Valentin. Ah oui, c'est tous les jours. Là, on va marquer d'une pierre blanche, d'une pierre rose, rose ou rouge. Comme habillée mademoiselle Julie, jolie Julie. C'est gentil, monsieur Tinaz. Eh ben, merci, c'est gratuit. Alors, parce que c'est vrai. Alors, et donc, après, les jours qui viennent, on continue, on va enlever le linge de cette couleur, parce qu'il faut porter d'autres couleurs aussi. Et dans le cœur, la Saint-Valentin, c'est tout le temps. Tout à fait. Voilà. C'est vrai ? Je pense que c'est pas que l'aspect commercial, c'est perpétuel, c'est tout le temps qu'on doit le fêter. Et tout le temps qu'on doit dire à son Valentin ou à sa Valentine, je t'aime. Mais pourquoi i apèl Saint-Valentin ? Ben, vous connaissez l'histoire de la Saint-Valentin ? Alors, Saint-Valentin, il s'était sacrifié. Moi non plus, mais rappelle, et pourtant, sacrifié par amour. Sacrifié par amour, toujours. Hein, au Moyen Âge. De toute façon, hein. Voilà. Voilà, bien évidemment. Hein ? L'époque médiévale, tout à fait. Et donc, il était sacralisé, saint. Sacrifié, ah oui. Sacralisé. Oui, oui. Saint. Oui. Hein ? Ouais, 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 ouais. Pas sacrifié, hein ? Sacralisé. Il a été sacrifié. Bah oui, ça, oui, mais ensuite, il a été sacré. Par amour. Voilà, voilà. I prétan, hein. I prétan. I prétan. Allez, bien, allez. I prétan ke kan i ariv Saint-Valentin, le kopin, i mèt in roz dan sa boush, li lèv sa fanm anlèr, apré i mèt la roz dan la boush sa fanm. D'accord. Èske lé vré, mi koné pa. Ah ben, pourquoi pas ? Moi, je trouve que c'est pas mal. Ti Naz, fé in morso la-dsi, donk. Prochaine fois, hein. Si, va fé. Hein ? Nou va fé in morso pou la Saint-Valentin, sé désidé. Ouais. Mi pran ma fèy de papié, ma gitar, Kafrine Velours, lé pa la, di in ti bonjour, parce que les activités ont voulu qu'elle ne soit pas là aujourd'hui. Bien sûr. Mais elle est pas là physiquement, mais dans le cœur, elle y est. Voilà. Et on fera le morceau de la Saint-Valentin. D'accord. C'est promis, dans 5 minutes, mi fé ali. Lé bon, d'accord. Voilà, guitare, stylo. Oui, mais le Saint-Valentin sera fini quand l'émission sera diffusée, hein. Mais lé pa grav, comme on l'a dit, c'est tous les jours. C'est tous les jours la Saint-Valentin. Exactement. Lé bon, la. Bon, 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 bon. Sa fé le grin ? Sa fé le grin ? Èske lé zariko rouz ? Ouais. Bon. Hein, de l'ail, des oignons, du sel et du thym. L'ail lé la. Voilà, l'ail la tout dedan. An boit, le grin an boit, hein. Hein ? Mèt in ti pé dolo. Ouais. Zénéralman, Toto, hein, ou mèm mèt diri isi. Hein ? Non, mi yèm kan, konmsa, asiz. Ouais. Épi rien pou fé. Konmsa, asiz, épi rien pou fé. Ah, oui. Voilà, hein, hein. Dakor, alor. Hein. É apré osi, bann demoun i mèt diri, la, lé pa la. Hein ? Ah, épi sé vré, défoi, sé vré, oui, mé. Hein ? Ouais, é zénéralman, défoi, ou mèt diri avan ou fé la kuizine, hein. Ouais. Omoin, konmsa, ou di sa, la fini. Non, konmsa, la, i oubli pa. I oubli pa. Apré, oui, parske apré, arivé. La plipar di tan, tout demoun néna tandans préparé. Ouais. Mé fin d'kont, la, lo ri pankor. Ah, bin ouais. Bon, la proshèn foi, ou fé diri dan gran marmit la. Non, hein, marmit mami dan la ou la. Hein ? Ah, sa pou bonpé, non, non, pa pou bonpé pèrsone laba. In marmit diri pou moin, pou 50 pèrsone. Ziska 100 pèrsone ladan, hein ? Ah oui, ziska 100 pèrsone. É sa i fé avèk lo gaz, sa, hein ? Oui, voilà. Hein ? Avèk, é la, son fon gaz, la, sa, sé in marmit diri. Hein ? Sa té ofèr par bèl-maman. Ah, ben merci belle-maman pour cette magnifique marmite. Bon. Pour belle-maman et bien pour Innov. Lé bon, ou na in ti mo pou dir ali, ou ? Ah oui, alors, à ma chère belle-maman, bon rétablissement. Bon rétablissement à toi. Plein de belles choses. Et puis, ben, on te fait de gros bisous. Nou va ni rann aou in ti vizit. É nou ramèn ankor in ti pé shokola pou toi. Et puis, tout ce qui est bon pour la santé, pour le bon rétablissement. Mais c'est une femme qui est très forte. Ouais, ouais. Donc, belle-maman, bon, li lé pa malad, hein, li la tonbé sur lépol, li la déboit in pé son lépol. Lorsque li la fé la dans. Voilà. Voilà, isi, à son âge, elle fait la danse. Non, c'est parce que, mais sûr, ça, elle était tellement dans sa danse, elle était tellement en train de bien faire ses pas et tout que bon, ben, il arrive, hein, voilà, voilà. Mais Dieu merci, voilà, on a eu plus de peur que de mal et c'est le plus important. Bon, lé bon alor. Voilà. Alé, alé. Donc, très bon rétablissement. Nou vien voir aou, nou vien fé aou des gros bisous avec tout ça. Et bon courage. Lé bon alor. Ok alor. Lé bon, Toto ? Ah, moin, ma anvoy in ti pé kari pou mami. Ou anvoy in ti pé pou li alor ? Ah oui. Alor, tout lé pré la, hein ? Ou tartar lé bon la ? Tout lé pré la. La, mèt in ti pé de luil la. Hein, de l'huile d'olive ? Ouais. Ah ouais. Vid dési konmsa, non ? Ouais. É de luil lé bon pou la santé, luil d'oliv, hein. Ouais. Sé in bone shoz. Hein ? Voilà. Ok. Apré, kan nou fini, mélanz ali. La, nou mèt in ti pé konbava. Sa sé konbava, alor ? Ouais, konbava. Dakor. Bon. Bien, bien, la mèt. É in ti pé de baton de kotomili. Ouais. Hein ? Sa, in ti pé zoignon la. Julie, i vé pa gardé ? Ah, si, si. Ouais, moin konmsa, ou gingn fé pou moin la proshèn foi, non ? Oui, li va fé la mézon pou. Lé bon, n'est-ce pas, mésyé Tinaz ? Mé la, ou pas dovan mésyé Tinaz. Lé bon, voilà, hein. Voilà, mésyé Tinaz, ou suiv ali la. Là, tu vois bien. Donc, mésyé Tinaz, zordi, mi néna la fonksyon de bien obsèrvé pou pouvoir reproduir à la maison, pou ke li lé kontan. Mi èspèr ke ou sra satisfé. Hein ? Mi rogard bien shak détay. Lé bon, dakor. Sa, sé bien di. Lé bon. Oui, Bernard. Mi mèt pa piman zordi, hein. Ouais, pa de piman zordi, hein. Pa de piman zordi. Voilà. In ti pé de zinzanm. Ouais, ouais. Quand tu avais mis le piment la dernière fois, Bernard, c'était vraiment très bon. Moi, ma trouvé qu'il était relève. Mon kouzin i èm pa tro, hein. Le tartare. Ouais, moin, mi èm pa tro le piman. Voilà. Et Jean-Paul, il était pas très fan, mais moi, j'ai adoré. Hein. Voilà. Mé apré, ou pé mèt, hein, ou pé éplisé, oui, on peut mettre, mais si tu aimes pas le piment, je mettrai pas de piment. Il paraît qu'il y a 100 000 façons de faire un tartare. Tout à fait. Ouais, ouais. Un petit peu de sel. Un petit peu de sel à l'intérieur. Normalement, il faut des fleurs de sel, mais là, on ne fait pas trop fleurs de sel. C'est fleurs de sel, ça ? Ouais, fleurs de sel. Voilà. Donc, on met tout dessus et après, on mélange après, hein. Le temps qu'on se serve. Voilà. Ou la fine prépar lé grenadine, là, aussi. Ah, les goyaviers. Hein ? Ça, c'est les goyaviers, pour un petit côté d'amertume. On va mettre un petit peu comme ça dessus. Hein ? On va mélanger. Pourquoi pas ? É na le grin de la... Pa grav, alor, lé bon. É apré sa, sé du jus de grenadine. Sa, kan ou mèt dan in trik, apré ou mèt in ti pé dési. In ti pé dési. An fonksion sa i èm, sa i èm pa. Sa i èm pa. Voilà, voilà, hein. É apré, lé sitron, néna osi dé sitron laba. Lé sitron osi, ou mèt a la fin pou pa k'i blanshi la viann, hein, parske sinon li blanshi, hein. Pi la shèr de poison i vien blan é lé pa tré, tré bon, hein. Tout à fait. Mais moi, j'aime bien. Mélanz avan, apré ou mèt le sitron, hein. Ouais. Ah, bien sûr, bien sûr, bien sûr, hein. Parske sinon, la, le poison i blanshi tro vit. Ah, ben voilà. Hein. Exactement. Apré, mèt le sitron. Lé zoli, hein ? Voilà. Joli. Là, on dirait du tartare de bœuf. Kosa, on dirait un tartare de bœuf ? Non, j'ai rien dit, j'ai dit tartare de thon. On dirait du tartare de thon. Ouais, tartare de bœuf, i mèt dé zèf dedan. Un œuf. Je sais pas, j'ai jamais goûté, j'ai jamais fait, donc je pourrais pas te dire. Ah bon, d'accord, d'accord. Voilà, je sais pas. Spécialité du Trois Brasseurs actuellement, hein, tartare de thon, hein. Mais je l'ai vu dans la vidéo des Trois Brasseurs, c'est pour ça que ça m'a fait rappeler ce petit côté-là. Voilà, voilà, là, on fait la pub, hein. Mais grand jamais pour le tartare de bœuf, hein. Moi, c'est pas du tout mon camarade, je risque pas. Mais bon, très bon. Sa, le ti hic, sé le grin goyavié. Ah, koman ? Bernard, i komans, hein ? Ah. Ah, mami, èl mèt kotomili dedan. Mami va mèt kotomili. Oui, mé la, la mèt in ti pé kotomili dedan, non ? La gagné, pa gagné, la ? Si, la kotomili. Ah, la kotomili. Ti mèt kotomili dedan, Bernard. Ah, bon, d'accord. É voilà. Bon, la, on rajout tout le reste. É apré, on rajout le citron. Le citron sur le... On rajout un petit citron la cour, hein. Ti janr bigarad, hein. Hein, li lé la, le ti bigarad. Sé pa le sitron galé, sa, hein. Hein, sé dé bigarad. Dé bigarad. Bigarad, hein. Mésyé Tinaz, ou koné lé bigarad ? Si, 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 si. Bigarad, hein. Bon, originaire de Salazie, ah, ben oui, si in moun Salazie i koné pa bigarad. Oui, la, mi obsèrv l'aplication à l'intérieur du mets que ce monsieur est en train de confectionner. Voilà, voilà. Voilà, c'est tout un art, hein. Tout à fait. Voilà. La, ou mèt dan la min, ou mèt le grin i rès dan la min. Voilà. Ou la vi Toto kosa la di aou pou le grin. Hein ? Li èm pa le grin ? Non, la di konmsa, ou la donn ali in ji avèk du sitron dedan, la, la, sé le grin dedan. Ou té oblizé pran in ti kuiyèr é anlèv tout le grin. Hein ? Bon, bon, sa. Ah. Voilà. É la, bon, on va mélanger. La, on mélange. Il y a pas de piment dedans, hein ? Non. Sa, si mank de sèl, sé diaman, hein ? Non, le sèl lété bon. Bien gouté la, le sèl lété bon, hein ? É na demoun, ou koné kosa i fé ? Hein. Na demoun, défoi, i pran in ti pé. Na demoun, i fé, hein, i pran in ti pé de siav, mé moin, mi mèt pa, moin. Après, ça peut donner du goût aussi, ça relance un petit peu la saveur à la chinoise. Ah, on peut le faire à la chinoise aussi, hein. Ouais, mèt in ti pé de siav dedan, mé la, apré, la, li... Chacun ses goûts. Mais c'est vrai qu'on a des tartares en tripartie, c'est-à-dire que tu as une trilogie de tartares et tu as un tartare qui est fait à base aussi de sauce d'huître. Voilà. Qui est très bon, d'ailleurs. Ah ouais, dans quelques restaurants où on sert des trilogies de tartare. Tout à fait. Et après, tu as un petit peu de riz qui te fait penser au sushi. Allez. Je veux bien, merci. Allez. Bon, voilà. Nou di a tout le monde que la cuillère, après, i lav, avan i armèt dedan, hein. Ah bah oui, quand même. Bien sûr, hein. On va changer de cuillère, tout simplement. Voilà, exactement, hein. C'est bon. Correct, sa. Lé bon, la. Eh, mon bann kamarad, tazantan, fo manz ke poison. Bon, mé lé shèr, poison. Ben, sa, shak la viann. Oté, ben, fé konm mon garson, sa la pès, mon garson, i amenn pou moin, li. Ah, ben, lé bon, la. Le ton, bonit, tout sa la pès. Ben, lé bon. Ah, ben, lé bon. La pès. Mé pa tout le moun lé in garson konm ou, hein ? Alors ? Mais ça fait goûter un petit peu monsieur Tinaz. Je vais prendre une fourchette, comme ça il goûte aussi. Oui, bon. Il nous dira son avis. D'accord, monsieur Tinaz. Hein ? Hein ? É ou lé fan de tartare, de thon frais comme ça, de poisson cru ? Koné pa, koné pa ditou. Là, je démarre. comme en tant que de stagiaire, ouais, je découvre ça. Monsieur Nicolas, je vous propose la petite cuillère. Eh ben voilà, on va prendre une cuillère. Et voilà. Et on va s'administrer. Ouais. Comme ça, là, regardez. Ah, il y a un mélange. La fraîcheur de la mer dedans, on retrouve. Attends, comme ceux qui boivent du vin. Ah, tu apprécies. La saveur, elle est tendre. Néna le gou ke mi resan la, ouais, ouais, mi gingn mèm pa dékrir. Ah bon ? En tout cas, c'est très bon. Ouais, ouais. The tartare is good. Ah, the tartare is good. Is good. Voilà. Ok, ok, ok. Yes. The natural fish is good. Voilà. Ok. Natural fish is good. Ah, yes. Yes, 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 hein. Wow. Ah, ou la gouté, sé bon ? Very well. Yes, I love it. Bon, la, sa prépar in ti pé ladan. É la, sa prépar, sa mèt dan dé ti bol konmsa. Non, zis in ti pé pou zot gouté avèk, pour la mise en place, hein, comme on aime bien faire des mises en place. Bon, la trouv in ti kuiyèr solman, hein, ou té trouv in gran kuiyèr. Peut-être celui-là un peu plus gros, peut-être, hein, voilà, hein. Hein ? Mèt pa bonpé dedan. Ah non, la, zis pou zot i gout avèk sa. Voilà. É apré, in ti pé de, sa, sé pa grav, le grin, parske sa, le grin, la. Voilà. Un petit peu dessus, comme ça. Tu peux même mélanger avec, hein. Voilà. Ou pas, hein. Voilà. Et voilà, Julie. Merci, Fred. On va donner plutôt à notre invité, ben voilà. Ça, c'est la même version, monsieur Naz, monsieur Naz, mais avec un petit soupçon de grenadine à l'intérieur. En présentation présidentielle, ça. Voilà, mais là, il manque encore du verdure dessus. Il n'est pas fait dans les détails, là. Hein, il est parti vite. Hein. Donc, voilà. Voilà. Je suis toujours vivant depuis le début. Le dernier petit rafraîchissement de cela. Donc là, on va partir dans le deuxième épisode. Voilà. Comme dirait l'autre, céleste. Céleste. Ah. Allez, bon. Goût céleste. Ok, alors. Bon, à tout à l'heure, alors. Allez, bon, hein, la rajout les épices pendant que t'étais pas là. Hein. Et les oignons. Les oignons. Hein. L'ail. Les oignons, l'ail. Ouais, gingembre. Et gingembre, hein. Voilà. Hein. Ou la vi, nou té okipé a fèr le tartar. Oui, avec le tartare, donc, du coup, bah, c'était vraiment pas mal, ouais, très rafraîchissant. Hein, hein. Et après, forcément, bah, tu as le bon petit cari qui accompagne bien tout ça. Ouais, voilà, bien évidemment. Voilà. Voilà. Et le civet qui, maintenant, il commence. Hein. Voilà, on monte un petit coup, là. Voilà. Voilà. Faut qu'on mette de vin dedans, hein. Ouais. Il reste de vin, là ? Le tomate. Et tomate, hein. Voilà. Voilà, lé bon. Malo, la suiv, lé bon ? Oui. Lé bon, la. Ok, ok. Allez. Nou kontinié, nou kontinié. Voilà, la, le pla lé fini avèk les petites fleurs, les petites fleurs de comestibles. Voilà, é La Rényon, té, nou gingn fé isi, la. Nou la di, bann métropolitin lé bon, bann sinoi lé bon, nou lé bon, nou pa mal lékol, si nou gingn fé isi, non ? Julie, hein ? Li lé pa in ti pé malbar, sé lé bon, li, non ? Exactement comme vous. Exactement comme moi. Quand tu parles de ton art ou quand tu parles de tout, c'est se mettre en avant. Et puis, il faut se vanter quand vous faites affaire bien aussi, hein. Des fois, il faut vanter un petit peu quand tu fais des choses bien. Ben oui, mais là, si sé pa ou i di, si sa di. Hein ? Atann pa demoun di, dira zamé. Atann pa, vo mié sé ou ki di. Voilà. Bon, ben. Bon, ben, bon. Nou mèt o fré parske sa i manz in ti pé glasé, pi apré, talèr, avan de manzé, nou fé in ti apéro avèk sa, alor. Voilà. Lé bon ? Ok. Bon, ben la, sa ou fé out masalé, moin. Bon, masalé le ton, sa va vit, sa. Sa va vit, sa, masalé le ton. Masalé le ton, ça va très vite. Très vite. Voilà. Très vite. Mais bon. Avec les craies, les ardoises, et patati et patata, on se croirait vraiment dans le jargon de l'enseignement. Pédagogique, j'adore. C'est bon enfant. É la fine mèt tomat osi, dopi talèr, la parti, hein ? Oui. Voilà, fine mèt tomat, é la, i rajout le vin, hein, tout de suite, hein. Vin royal. Vin rouge normal, hein. Vin rouge, vin royal, hein. Voilà. É bon. La, sa i kui. É apré, talèr, pétèt, va rajout in ti pé. Hein ? Lé bon. Francis, alor, kosa ou la fé ? Ou la nétoy in pé, mèt in pé lord ? Lé bon, alor. Hein ? Bernard, ou sa atak out tartar ? Ouais. Ou va pa tartar, que dis-je ? Out masalé le ton. Ouais, voilà. Voilà, donc ça, c'est le thon que le reste du tartare, le morceau un peu plus gros, là. Enfin, plus dur. Et là, on a le machin, bon, le glaçon à fondre, hein, mais le poisson, il reste frais. Hein, voilà. Ou la koupé, hein ? Voilà, hein. Mé la parti in instan, ou la koup tout. Hein ? Sé rapid, sa. Voilà, voilà. Sa lé rapid parske sa i koup in ti pé pli gro, sa, hein. Ouais, voilà. In ti pé pli gro ke pou in tartar, hein. Voilà. Hein ? Konmsa, la, sé bon. Voilà, ma di, ou fine prépar out fèy kaloupilé, té la, out zoignon osi té la, out tomat lé la, hein. Lay, zinzanm, la fini osi, hein, la fine pré laba, lot koté. É out masalé, bin, sa rann masalé pou ou, masalé mami, hein. Ah oui, oui. Bon, masalé mami. Alor, in ti bonjour, mami. Bin voilà, ti bonjour, mami. Mami, bonne santé, hein, surtout. Fé atansion, hein. Bon. Alé pi dansé pou trouvé. Alé pi dansé, hein, parske si ou sa dansé, non, li pé alé dansé, li pé alé dansé, mé li tonm pa. Si ou sa dansé, moin, mi vien dansé koi ? Lé bon. Mésyé Tinaz néna in poèm a rakont anou. Tout à fait, mé mi pans ke sé pou in okazion bien présiz. Oui, mé sé pou, kom la Saint-Valentin, mé la Saint-Valentin fine pasé. Mé sé tou lé zour la Saint-Valentin. Lé bon, voilà. Alor, mésyé Tinaz, konmsa, ou lavé in poèm pou fé pou nou. Oui, le poème de la Saint-Valentin. Alors, avant de commencer ce poème, toute chanson, souvent, elle est un peu autobiographique, un peu on raconte sa vie. On dit un camarade l'a fait, un camarade l'a fait, mais en général, c'est nous-mêmes. Alors, pour la Saint-Valentin, ça tombe juste le jour que j'ai rencontré ma dulcinée. Donc, on va imaginer, la, moin lé Saint-Valentin, c'est le jour, 14 février. É ma di aèl, aujourd'hui, là, ça c'est un jour très joli, hein, parce que c'est la date que nou la trouv. Dèk moin la vi aou, tout de suite moin la di, nout dé shemin i sava dan le mèm trin. Tout de suite, moin la èm aou. Aparaman, ou la èm amoin. Nou la èm anou, nou dé lé éré. Si mi èm aou, si ou i èm amoin, ke ni èm anou, nou pé kontinié. Si moin la poin flèr, moin la poin kado, moin na mon kèr pou donn aou. É rapèl aou, ou la touzour di amoin ke si mi èm aou, kado ou la pa bezoin. Bonne Saint-Valentin. Bisous. Bravo. Bon, Bernard, lé pré la, alor ? Ah ouais, nou sava. Hein, alé, alon, alon. Hein ? Alé, nou alim le fé. Pa tro for le fé, alor. Oui, allô ? Allô, allô, koman i apèl amoin ? Ou apèl amoin Alexis ? Ben oui. Ben, lé normal, lé marké Alexis si mon bra. Voilà. Marké Alexis. Li apèl amoin Alexis, li di. Oui, comme ton papa. Voilà. Ben oui. Ben oui. Son anniversaire, pas trop longtemps. Ben oui, exactement. Bon, allez, paix à son âme. Et donc, ça fait revenir un petit peu le thon avant, bien, pas besoin ça dans les massalés. Ah, non. Pas besoin, hein. Non, non. Donc, ça fait un massalé. Donc, un massalé à l'ancienne, c'est-à-dire la sauce d'abord, et après, il rajoute le massalé après. D'accord. C'est bon ? On va tester tout ça, on va voir. Voilà, voilà, voilà. On va tester tout ça. Jetez un coup d'œil. On va tester. Sa, zot i koné pa, koi, hein ? Les oignons, d'abord. Comme d'habitude, hein, on change pas, hein. Toujours. Hein, on commence toujours par les oignons, hein. Les oignons. Et si lundi, on commence par les oignons, c'est pas grave. On peut commencer par l'ail. On peut aussi, mais l'ail brûle plus vite, donc faut faire attention. Donc, en général, c'est les oignons qui va être le support de l'ail qui a été écrasé. Voilà, c'est lui qui va accrocher l'ail et le gingembre, autant mettre l'oignon d'abord. Dans cette sauce-là, hein. Fé in ti pé de jaune, laba, mi voi, ou la mèt sur le côté aussi, là. Hein ? Là. Néna in pé d'moun i mélanz le safran avec les tomates déjà avant de mettre dans la marmite, hein. Ouais, néna d'moun konmsa. Néna d'moun i fé konmsa. Oui, hein, moin osi mi fé konmsa, oui, mi mèt le safran sur la tomate. Et après, kan mi vèrs dan la marmit, lé dé déza. Parce qu'il paraît que le safran et la tomate marchent avec. Ça se matche bien. Ça se matche. Ça se matche bien. Ça se matche bien. Voilà, voilà. Lé bon, voilà. Ok. Allez, on continue avec les oignons. Hein ? Fé bien kui ali. De toute façon, mèm si lé pa bien kui ali, sa i kui mèm dedan, hein. Parce qu'il y a encore un temps de cuisson, là, hein. Parce que des fois, les gens attendent le temps de cuisson final de l'oignon. Ouais. Na pa bezoin, parce que si ou atann ke l'oignon lé bien kui, kan ou rajout l'ail, le gingembre, tout sa, li kui touzour lé zoignon, li. Oui. É apré, li lé in ti pé tro kui. Donc, il faut que ça soit juste. Voilà, il faut que ça soit juste, juste, juste. Moi, j'aime pas quand c'est trop cuit, moi, quand je fais roussir. Voilà, exactement, exactement. Sinon, ou fé in briani. Fo fé in briani, fo fé, mèm si mi fé in briani, fé frir lé zoignon. Ouais. Voilà. É à chacun, je pense, sa façon de faire, hein. Dans le cas d'un cari créole, un massalé, pas besoin de faire frire les oignons, hein. Là, tout de suite, on lâche deux petits feuilles caloupilées dedans, hein, juste pour agrémenter un petit peu tout ça. Hein, comment on appelle les feuilles de caloupilé, nous, ou à Maurice, ou bien en Inde ? Kari poulé. Kari poulé, hein, lèv. On appelle ça lèv. Lèv. Liv. Lèv. Liv. Non, liv. La feuille. Lèv, ouais, la feuille, la feuille. L-E-A-V. Oui, et ça, c'est quoi ? Silon. Un peu silon. Que serait un massalé s'il y avait pas silon dedans ? Oh, le goût lé pa parèy. Le goût pa parèy. Vin de Dion aussi, là, un petit peu, mais là, on va pas mettre vin de Dion aujourd'hui, hein. Le vin de Dion, il relève encore. Et la moutarde aussi, c'est bon. La moutarde aussi, hein. Et après, on fait un plat indien, en ce moment. Ben oui, et le but, c'est que... Mais tout ça, le vin de Dion, tout ça, on l'a déjà dans le massalé. C'est pour ça que des fois, il faut pas trop rajouter aussi. Et en plus, c'est très bon pour la santé aussi. Donc, moi, tant que... Et l'ail, koi dedan ? Un petit peu de l'ail, de sel. Ouais. La poin zinzanm, hein. Ouais, ouais. É néna in not zafèr la, ou vé pa dir amoin ? Silon, silon, silon. In ti pé silon. Ouais. Voilà, voilà. Avèk, hein ? Bernard, i fo arash lé mo de la boush défoi, parske défoi la, néna dé sekré, li vé pa dir. Ah non, Bernard, i di trè bien lé shoz. Ah non, li di tout. Ah bon ? Bernard i di tout. I fo rafréshi sa mémoir, alor. Mé li parl trè bien, li di tout. Oui, oui, lé bon, lé bon, lé bon, Bernard. Lé bon, Bernard, de fé bri la ou. É nou mèt pa piman, voilà. Hein ? Ou mèt tout de suit alor, ouais. Voilà, ou mèt tout de suit tout safran. Tout safran, sa pa bril in pé la. Mé bon, mé shakinn i fé konm sa fason. Le tomat tout de suit alor. Hein ? Mille façons d'embrasser sa femme ou son homme. Comment ? Mille façons d'embrasser sa femme ou son homme. Non, on a dit chacun embrasse son homme ou sa femme à sa façon. Ah oui, je confirme. Voilà. Voilà, poin mil, hein, néna 10 000, néna otan de fason k'i égzis d'om é de fanm sur la tèr. Ah ben, mon homme, il n'a pas embrassé avec. Ben voilà, non, pas pour embrasser, de façon. Ah oui, c'est vrai. Voilà, oui. D'accord. Hein, ou suiv la ? J'allais dire une bêtise encore. Oui, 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 oui. Ouh là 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 là, je dis que des bêtises, moi, hein. Surveille-toi, là. Depuis le temps que tu te teins en blonde, là, faut faire attention, hein. Oh là là, non, mais tu sais, hein, à force, ça déteint un peu sur toi, mon cher. Ouais, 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 ouais. Eh oui. Et là, on rajoute un petit peu de vert dedans tout le temps, hein. Tout ça, ça, c'est un petit peu de kaloupilé. Eh ben non, non, kotomili. Kotomili, hein, un petit peu d'oignon vert aussi, qu'on rajoute dedans un petit peu pour donner du goût. Là, on se laisse aller cuire bien, que le tomate il cuit bien et puis qu'il rende son jus. Hein, Bernard ? Fo li rann son ju, hein, é in pé d'moun i mèt in kouvertir dedan pou ke, Bah, en fait, oui, tu peux mettre la couverture pour pouvoir faire réduire la tomate. Voilà, pour faire réduire la tomate. Sans pour autant rajouter d'eau. Voilà, Bernard va chercher la couverture là-bas. Mé pa son kouvertir, mé lé pa grav. C'est plus grand, donc ça couvre très bien. Oui, lé pa grav, lé pa grav, parske néna kouvertir isi, mé Bernard la pa anvi alé rodé laba, hein, lé épé, i shanj pa rien. Mais arrête un peu de t'acharner comme ça, toi. C'est Bernard. Mais mi acharn pa. Il a pas envie de rôder. Mais mi acharn pa, c'est la couverture s'est présentée devant sa personne, ben, il prend la couverture. Mais Bernard, tout le monde connaît Bernard, mon cousin. Ah oui, ma pa demann aou tout sa, mé oui. Enfin, mon grand cousin, hein. Ton grand cousin. Mon grand cousin, hein. Voilà. Parce que sa maman, c'est la sœur de ma grand-mère. En plus. Voilà, hein, Bernard ? Out momon, c'est la sœur de ma grand-mère. Enfin, les deux fèt, bien sûr, hein. Défint, voilà. Défint, hein. C'est ça. Toujours Bernard. Ou fé big up banna fine alé dan l'au-delà, fé big up dan l'au-delà, li, alor. Lé bon, alor, ok. Je vais développer, comment dire, mon talent divin, moi, hein, le médium. Alé, bon, la, néna in bo koulèr oranzé, hein. Belle couleur orangée, hein, due au safran, qui a été dûment mélangé avec de la tomate. Ce qui fait qu'on a une belle coloration qui part sur de l'orangé. D'accord, d'accord. Un petit peu bientôt comme la fleur de l'oiseau du paradis. Ouais. Ouais, vite fait. En passant très vite, hein. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Mé bon, ok. Vite fait, passe très vite, hein. Mé bon. É la, Bernard, sa sé koi ? Gingembre. Sa sé zinzanm, hein ? Voilà. Zinzanm, ou mèt ali a la fin touzour, oubien ou oubli avan ? À la fin touzour, alor. Hein, pou gingn plis de gou, alor. Défoi nou mont avèk lo lay, mé la, bien. Ouais, mèt ali a la fin. Ouais, la, sa sé bon, la, hein ? Ouais, ouais. La, sa rajout lo ton dedan, hein ? Ouais. Julie, vien. Ouh. Mais je viens, je viens. Viens, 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 reste pas loin. Je fais référence à ma blondeur, je ne vais pas faire référence à ta blancheur de cheveux. La teinture existe, mon cher. Ou la vi koman bann ti marmay koméla, hein. I gingn pi koz èk zot ditou, hein, gard sa. Mé i fo rekonèt in fanm malin, hein. Ah, ben, pa rienk malin, sournoir osi. Pardon ? Tu parles pas pour moi, bien sûr. Ben non, jamais, hein. Jamais, jamais, jamais. Je t'aime trop pour ça. Oui, alé, rogard sa, hein. Ou la vi sa koman lé zoli la, rogard sa koman lé bien rouz. Hein, ou pé mèt masalé dedan la, hein. Ou pé mèt masalé, hein. Ou mèt masalé apré, ouais, hein. Lé bon. La, à ce stade-là, sé in ti kari. Hein ? In ti kari avèk in ti pé silon dedan, koi. Hein ? Ouais. Voilà, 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 hein. In kari malbar. Sé in kari malbar. Voilà. Apré, la, sa mèt lo masalé dedan. Hein ? É mami, kan i donn masalé isi, i donn pa in ti pé, hein, i donn pa gro boit 5 kilo. Ah oui. Hein ? É èske sèt boit-la, ki a 5 kilo de ri, a 5 kilo de masalé ? Ah, bien sûr. Non. Non, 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 parce que le massalé est beaucoup plus fin. Oui, oui, j'ai... Parce que la masse volumique du massalé est pas pareille comme la masse volumique du riz. Voilà. Voilà, hein, c'était pour le petit cours de maths. Voilà, mais bon. Merci, monsieur. Ok, là, on la rajoute donc le massalé dedans, hein, qui a une densité un petit peu plus forte que le riz. Oui, monsieur l'ingénieur, je suis tout ouïe. Donnez-moi de vos savoirs mathématiques. Non, mé rann sèrvis touzour, sa. Ah oui, bien sûr, moi je suis très ouverte à cette... Ou koné, banna i di, ouais, èske 1 kilo de pay i pèz mèm poi k'in kilo de plon ? Oui. Bien sûr, oui. Ah bon ? 1 kilo de pay i pèz mèm poi k'in kilo de plon. Mé bien sûr. Avèk in poi 1 kilo, i fé mèm pa. Ah oui. Oui. Totalement, oui. Sauf c'est le volume qui change. Le volume qui change. Hein ? La masse volumique qui change, oui. Pour faire 1 kilo de poil ou 1 kilo de plume, il faut remplir un case entier, peut-être. On est d'accord, c'est ça. Voilà. Alors que du plomb, ben, il faut, oui, bien sûr. Non, mais je vois ce que tu veux dire. Il rentre dans un petit bouteille, hein. Oui, là, on rajoute un petit peu de l'eau quand on finit de rajouter tout le massalé dedans, juste pour pouvoir décoller un petit peu la poudre de massalé sur le poisson, hein. Voilà, c'est ça, c'est bien. Voilà, hein. É la, sa sé in trik ki kui trè, trè vit, hein. Apré, nou mèt in ti pé la plas. Hein, ji sitron. Alor, sa va in pé mal, la. Non, mé in ti pé d'asidité. Kom ou la pa mèt, Comme le sud et aussi au Sri Lanka, on cuisine beaucoup de façon avec le poisson. Ouais, mé kom li la pa mèt osi, li la pa mèt tamarin dedan. Ah non, donc tu peux remplacer par le citron. Mé lé jan i di kan i mèt tamarin, i mèt pa tomat osi, parske le tamarin lé asid, la tomat lé asid. É on pé pa mèt lé troi de tout fason an mèm tan, hein. Mais moi, quand je mets la tomate, on peut mettre aussi le jus de tamarin. Bien évidemment. Oui, on peut, mais pas beaucoup de tomates ou pas beaucoup de jus de tamarin. Oui, pas beaucoup de jus de tamarin, mais un petit peu quand même, ça donne une saveur particulière. Voilà, voilà. É la, nou lès kui. Hein ? Apré, pétèt pou rajout in ti pé de masalé talèr. Talèr, in ti pé. É la, ou i mèt pi kuiyèr dedan, sa sekouy ali in pé, konmsa. Sa zoué kayanm avèk li, konm dabitid. Hein ? Voilà. É la, i lès ali in ti pé. La, li na in ti koulèr in pé zone, zone. É pétèt sé le masalé ki vé sa, parske dan le masalé, na plizièr tip de masalé. Na masalé klèr. La, pétèt sété in masalé klèr, apré, na masalé fonsé. Voilà. C'est lors de la torréfaction du, Torréfaction, voilà, du massalé. Du massalé, qu'on détermine si li lé klèr ou li lé fonsé. Tout à fait. Voilà. Sa la été le nom, mortification. Té, mé zot i koné pa la torréfaction. Mais bien sûr, tout le monde fait ça, tout le monde. Toto, di ali donk, kan li boir kafé la, la té toréfié avan sa, kan ou pran silon la, hein, ou mèt sou kastrol épi ou machin, ou toréfié ou la. Hein, lé bon. Le cacao aussi. Le cacao aussi, pour faire du chocolat, on torréfie. Voilà, voilà, voilà. Toto, Toto, i rès. Ah, nou di pa sa. Non, la, li lé an méditation, li la pou travay parske Toto, li di ke lès a manzé son méditation. Ah, nou di griyé. Griyé, voilà. Griyé, griyé pistash. Griyé, griyé pistash. Pistash osi, toréfié. Ma demann Jean-Pierre Boyer in zour. Griyé, griyé pistash. Ah oui, coucou Jean-Pierre Boyer. Gros bisous à toi. Alor, le sivé i avans bien. Li kui, hein. Voilà, in ti pé noir, vo mié bien par isi. Par isi, sa va. Hein, la, sa va mié, la. I pran in ti pé le fon, la ? Non, in instan. In instan, sa, ou la, sa i pran in ti pé le fon, alor ? Non, bin, lès rédui in ti pé. Rédui in ti pé, hein ? Lé bon, ok. Lé bon. Bin, eh, na plis d'une èr, la, de kuison, la, hein ? Ah, bin, sé in kabri péi, sa. Sa, ouais, bin, kabri péi, hein. Ou la gard in kou dan la kour, in kou, la ? Gard in kou, si son frèr ankor la. Ma gard in kou, na in bon ti pé frèr, la. Hein ? Mé si tout le moun na in bon gardien osi, isi, hein ? Ah, bon. Hein ? De tout fason, nou nora pou lané. Lé, ouais, lé la. Bon. Bin, nou ariv. Bon, on va faire un peu de musique en attendant que les invités arrivent pour manger. Voilà, c'est ça. D'accord ? Hein, un petit peu de musique. On est d'accord. Ouais, de la musique. Monsieur Tinaz va faire un petit peu quelques chansons. Une ambiance jazz, jazzy. Voilà. Voilà. Ok. On l'a vu avec mon tenue un peu Saint-Valentin, même si la fine pasé, hein. Ouais, fine pasé. Mé mi mèt plizièr tenue Saint-Valentin, on va dire, mé lékèl ou yèm, hein. Mi konpran pa poukosa ou na in rob diféran tou lé zour. Mais parce que j'ai besoin de te faire plaisir pour tes yeux. Ah bon ? Tu sais que c'est important pour moi, hein. D'accord, bah, ouais, ouais, ouais. Voilà. Que pour tes yeux. D'accord. Bon, sa fé la mizik, moin. Allez, un petit peu de musique maintenant. C'est bon, ok. Allez, c'est parti. Alé, bon, la fini alor, Bernard ? Ouais, hein ? Fini. Masalé fini, rajout in ti pé de vèr desi. Ah, apré, nou rajout in ti pé. In ti fèy kaloupilé, konmsa, zis desi. La koulèr lé bon. Hein ? Hein ? La koulèr lé bon, la. Oui, parske moin, mi vé ke kèlkin i gout in ti pé. Ah, ça a l'air bon, hein. Hein ? Ou vé gouté ? Allez, je vais goûter un petit peu, moi. Ah, mé sa bril out min. Ouais, voilà. Alé, pran konmsa. Apré, sé oui, di, hein. Voilà. Pran konmsa. Lé bon. Lé bon ? Bin, lé bon. C'est très bon. Bravo, mèrsi, lé bon, lé bon. Un petit bout. Mé lé sho, sa, apré, la, oh. Bien pi kozé parske apré, lo lang apré. Lé sho, hein ? Ouais. Lé bon. Apré, ou gingn pi kozé. Donn amoin in bout. Ouais, manz in morso, s'il te plaît. Ok, in bout ? Oui, manz in morso. Ouais. Ouais, omoin, gingn pi kozé. Arèt. Méchan. Bon, Bernard, sa va, moin ? Lé bon ? Sa fé in pé de mizik, parske dopi talèr, mi di, sa fé la mizik avèk Tinaz. Ah bon ? Tinaz lé la. Vien fé gout a Western. Mé bon. Atann, mi pran in ti kou ladan, konmsa, lo doi, konmsa, mi tranp dedan. Lé bon. Lo gou, tout lé bon. Alé, gout lo poison. Bon. Non, atann, bin, koupé. Bin, si mi gout lo poison, hein ? Lé bon ? Ah, sa va. Lé bon, hein ? Lé pa asé sho. Néna in bon gou. Pa asé sho ? Malbar. Moin, mi pa fé arèt in moun kozé sa. Sa, mon malbar, sa. Bon, alé. Tout à l'heure ? Alon, tout à l'heure. Allez, va à la musique. Bon. Je t'écoute. C'est bon. Alé, dé ankor. Voilà, Richard, on a fait quelques musiques entre-temps, mais bon, on fera le reste après parce que na in pé la fin, hein, épi apré, fine ariv tar osi. Hein, sé bon, hein, Tina la fin. Julie la fin pou partir dans un instant aussi. Et donc, tout le monde, ben voilà, voilà. Et lé bon, hein, le ri la, sé, akoz le ri la lé blan konmsa, sa, to ? Hein ? La bien lavé. La bien lavé. Hein, dakor, la. Bon, le sivé lé la, le ri osi. Hein, lé bon, le grin laba é le masalé isi. Par kont, le tartar, i fo nou manz tartar, non ? Non, nou va manz apré tartar. La, nou manz apré tartar. Hein ? Oui. Mé lé bon, lé bon. Non, li va manz le tartar, non, manz le tartar osi, moi, je vais direct au riz, moi. Ah bon ? Oui. Dakor, alor, lé bon, bon. Amenn in ti pé pou ou apré soir, alor. Oui, amenn in ti pé pou moin laba. Lé bon, alor, fé, hein. Ah, osi dirèkteman, tartar, pa tro d'zafèr ? Oui. Ah, ou sé plito le tar ou ke le tartar ? Non, non, mèm tartar, sé le tar, konm di, mèm. Sé le tar, hein. Sé le tar. Mé bon, sé le tar, sa, ouais, ouais, mésyé la. Hein, mésyé la, hein, atann. Koman i lé, mésyé Milien ? Mésyé Milien Germinal, koman sa va ? Bonjour, bonjour. Lé la, lé la. Hein, mèrsi de nous avoir rejoints un petit peu cet après-midi pour jouer un petit peu avec mésyé Tinaz. Vien voir sa, vien voir sa. Vien voir sa. Ou manz sa, sa sé lafèr William, sa, parske ou manz poison. Mon tout. Poison. Ah non, pa tout poison. Non, mé mon tout poison. Tout poison, regard sa. Hein ? Regard sa. Atann, atann, lé, sé sa, non ? Hein ? É le ton, le ton rouz, regard sa koman lé rouz. Ouais. Hein ? Bernard, sa, Bernard. Bernard, sa, Bernard, Sidam Barom. Sidam Barom, hein. Voilà, hein. Donk, nou na le rom. Son non, na le rom. An fèt, nou va pa le rom. É, ou koné son ti non gaté, koman i lé, ou ? Ouais. Son ti non gaté, li. Di pa, di pa, di moin, mé pa avèk sa, moin. Ah. Mé bon, ben, ékout, ke sa manz sa osi an mèm tan. Lé bon ? Avèk lé ti flèr par desi, konmsa. Alé. Alé, bon, ah, osi in ti pé, alor. Lé bon, mèrsi. Lé bon, sé bon. On s'est servi. An fèt, ma sèrv aou, ouais, ma mèt la, é ou va manz tartar pou ou va manzé. Lé bon, ma manz tartar dabor, hein. Tartar, parske sinon, sra tro tar pou moin manz le tartar. Voilà. É i fo pa. Lé bon, i fo pa, hein. Lès sa pou moin. Lé bon, voilà, dakor, alor, lé bon. Ok. Alors, bon appétit sur ce, et puis, ben, on va faire le terminus après, peut-être. Oui, après, un petit instant. Ah, ok. Lé bon, ok. Ben, voilà. Alé, alor, ben, alors, néna Milien, sa va shèr ali. Ah bon ? Alor, ben, la, mi sa gout in kou tartar. Ouais. Apré, mi sa gout masalé le ton. Masalé le ton, hein. Avèk le grin de ri. Ou la vi le ton la, koman té rouz, hein ? Ou la vi la foto se matin ? Oui, ma vi, ma mèt in j'aime, ma partazé tout. Ah, ben, lé gayar, ah, bon. Ah, ben, avèk Kanal Austral, i fo touzour èt o top, i fo èt touzour èt dedan. Bien sûr. É apré, toultan, mi di, big up Kanal Austral. Lé bon, big up, dakor. Jean-Claude Coindin. Lé bon, alor, ok. Hein, alé, tout à l'heure. Ben, lé bon, la, ou manz dan la natir mintnan. Ah, oui. Hein, hein. In ti pé le van. Apré le vandredi midi, lé bon, koman ? Lé bon, hein ? Lé bon. Oh, pa tro poison, hein ? Non. Zordi, plito, non, mé pa mélanzé. Mé pa mélanzé. Pa mélanzé talèr. Lé bon, hein ? Richard, i mélanz, li, hein ? Ah, mélanz. Hein ? Ouais, mélanz. Lé bon. Bon, ok, ben, ékout, ben, ma vi le pla, hein.